Tikilluaritsi inimut juullerpaluttumut. Tamatumuuna ini juullerpaluttoq eqaarsaarfimmi aallakaatinniarparput. Eqaarsaarfik taanna eqqartugassarigatsigu unnuup ilaa tikeqqikkumaarparput. Unnuup ingerlanissaani erinarsortoqartassaaq atuffassisoqarluni, oqaloqatigiinnertaqarluni, kiisalu inimi isersimasut maani tamarmik tussiaqatigiittassallutik. Neriuppugut sinerissami raatiukkut TV-kkullu aallakaatinneqarnissaani tamassi juullisiorluarnermik misigiumaartusi. Tassami raatiup una aallakaatitassiaq juullimi nunatta inuinut pilluaqqussutitut atortarpaa. Aallaqqaatigalugu inimi maani isersimasut tamarmik Johan Sand Petersenip juullisiusiaa Qaa ivitortuaratsi atussavarput. Organisti Martin Jensenip siulersuissavaatigut. Organist Walter Jensen siulersortigalugu inimi maani isersimasut tamakkerlutik Johan Sand Petersenip kalaallisut tussiusiaa taalliaa atorpaat, qaa avilertuaritsi. Maannakkullu niviarsiaqqat marluk erinarsortissavagut. Taakku erinarsorniarpaat meeqqap nipaa, juullip igaa, aamma Johan Sand Petersenip meeqqanut juullisiusiaa. Taakku ilinniartinneqarsimapput niviarsiaqqat marluk Olga Berthelsenimit Sakius Nielsenimillu. Taakkulu aamma ingiortigissavaat Sakiu taavalu Olga erinarsoqatigissallugit. Niviarsiaqqat tassaapput Anjalu Najalu. Takanna. Anjap Najallu Olgamik ikiorneqartik erinarsorpaat meeqqat nipaa juullip pigaa, ingiortigaat Sakius Nielsen. Maannakkullu atuffassisumik tusarnaassaagut Ane Sofie Nielsenip atuffanniarpaatigut juullerpalaartunnguamik. Juulli assigiinngitsup juulliup ataasiugaluarluni imaluunniit juulliugaluarluni taamaattoq misigisaqarnartarpoq assigiinngitsunik oqarsinnaavugut juulliugaluarluni assigiinngitsorpassuarnik misigisaqarfiusartoq. Taava atuffassissutissannik ujarlerninni tigusimavara juulli 75-imi minngaanneersoq Ole Alaufesenimit allanneqarsimasoq qulequtaqartorlu Juullisiorneq puiginngusaannagara. Imalu aallartippoq. Takorluulerpakka igalaat saavanni naneruuteerannguit ikumasut. Qulinnilu ulloriarpassuit qilammi allaaqqissuarmi uisorilasut. Ukioq 1942 Avanersuarmi juullisioqqaarama puigunaaqaaq. 16. august Aasiannit aallartussanngorlutalu raatiukkut tusarparput ornigassatta niuertoruseqarfiup Siorapaluup ajoqia qajartorluni ajunaartoq. Tassalu uagut umiarsuaqqamik avannamut ingerlalooratta niuertoruseqarfiit aqqusaartarlugit nunaqqatissavut tikippagut ajoqeqanngitsut. Nalaatsuillunilu ajoqersuiartortitaasimasoq Enok Kristiansen aasaq tamanna nunatoqqaminut Ilulissanut ukiiartorluni aallalerluni. Tamannalu siumut aalajangereersimavaa. Uagullu nunaqqatitaata oqaasii suli paasilluarsinnaanngilagut, iluamik oqaloqatigilluarsinnaanagit. Ukioriartorneranili nunaqqatitaagut sungiukkiartorpagut oqaasiilu paasiartorlugit. Juullip qanilliartornerani. Sapaatip annerit aallartipput, adventip sapaatai, ajoqeqannginnattalu katersorneq ajorpugut evangeliu tusariartorlugu. Ata kunngivik ornippaati qanilaarluni siutituup qaani qimusserluni. Juullimut sapaatip akunnerinnanngortorlu eqqaamiutsinni qimussinik tikiuttoqartalerpoq. Juullimut qallunnianik. Ilaalli Siorapalummiuni ilaqutallit uniinnartarput, ilaquttatik najorlugit nalliuttorsuarsioqatigiumallugit. Juulliaraq qaguttoq meeqqakka sinileriarmata orpiliassannguarput sanalerpara. Parnaqutinnguit ukiaammat apummut matoorsimasakka ippassaq aasimavakka. Orpilialiaralugillu qilersorlugit qisummut kappussorlugit. Unnuarortoq inerakku pisatsersoriarlugu naneruuteerannguillu ikkussoriarlugit ininnguatta teqeqquanut talisikkallarpara annoraaminermik asserlugu. Ullaakkut meeqqat iterpata aatsaat naqqup qeqqanut saqqummerumaarakku. Juulliaraq qaavoq silageqaluni. Ullup qeqqani qaammaruttorfissaagaluani taqqava kujatitsinni ullup akisunnimininngua qaqqat qulaatigut assaat inuaasut tallimatut portutigaluni qaammarussimalarluni. Unnukkut arfineq-qaangilaaraa nunaqqatitta meerartannguit uagutsinnik orpiliartippagut. Tussiutillu juullisiutit pattagialerlugit atoqattaarpagut. Uangalu pattagissama tununngagama ilama takusinnaanngilaat ulussakkut qullikka kuuttut. Qullilinnulli peqqutigitinngilara juullisiornera killisimanarinermi. Pissutigaarali artorsaateqarlunga maqaasingaarnermik. Tassami illoqarfinnguatta qulinnguaniippoq iliveqarfinnguaq. Tassaniipporlu nuliannguara asangaagara ukiaammat 30. november toqusoq. Taamaattumilluunniit maqaasinerup qulliini qullilisunga. Orpiliartitannguagut nuannisaaqqalutik orpinnguarput kaaveqartaareersimagaat Tunissutissaassannguatillu tigoreermatigit angajoqqaat meeqqaminnik orpiliartortitsisimasut kaffisoqatigalugit immitsinnut sammerujoorluta akornatigullu pattagiaannguamik tussiartarluta unnussiuaarpugut. Kiisami taamaallutik isersimasut unnulluartorlu aniapput nuannivissumik ilageeraarluta. Unnuarortut anivunga. Silarsuaq nipaaqaaq. Apullu tummaarisara qeraarpallareqaaq. Allaqqimmallu qulitsinni ulloriarpassuit uisorilapput. Unillunga kujammuinnaq saallunga ukisilerpunga. Takorloorpakka kujataani ilaqutarpassuakka kiserlioratik juullisiortut. Inunnillu sungiusimasaminnik unnissioqateqartut. Takorloorpakka aqagu ullaakkut oqaluffiit siarnisa siaannarpalunnissaat, naalagiat tussiarnissaat atorlugu ullaaq manna nuanneqaaq. Tassani siumuinnaq isigalunga ukkissiniarlunga ila soorluuna nipimik tusaasaqalersunga. Naalaarluarnialerpunga. Ilumummi nipiuna. Silatangiaarpaluttut. Nunaqqatigut illunit killernit aallartillutik kangimut ingerlaartut. Nalunaarut nuannersoq illumit illumut ingerlatittarlugu. Naalaarlualeramalu tussiut atugaat paasilerpara. Ulloriartaaq pinnersoq. Taavalu eqqaaleriataarpakka allakkani iluartuni oqaatsit allassimasut uku. Qaalersuk piinik sulutaarniaraluaruma. Immami isorlermi inissarsiniarlunga. Tassaniluunniit assavitta siussavaannga, talerpippillu najummissavaannga. Juullisiorluarisi. Tusarnaarparsi Ane Sofie Nielsenip Ole Larsenip juullimi allagaa. Ane Sofie qutsavigaarput. Maannalu nipilersortunik tusassaagut juullip erinaanik. Orkanist Walter Jensen, Jens Jørgen Hansenimit Agiarsuartumit ingiorneqarluni nipilersussammata. Takanna. Organist Walter Jensenip Jens Jørgen Hansenillu Knud Petersenip aaqqissorsimasaa nipilersorpaat. Erinaq ilisaraarput, taallaqartitarput juullimi evangelium. Maannakkullu oqaloqatigiinneq tassa pulaartoqaratta taanna tikipparput. Pulaartoraarput Hans Hansen. Taassumami eqqartorniagarput ilisarisimalluarmagu. Eqqartorniagarput tassa Nuummi ukiorpassuarni organistiusimasoq. Aamma radiomi assorsuaq suleqataasimasoq. Sineriammi tamakkerlugu ilisarisimaneqarluartoq Knud Petersen. Hans Hansen Knud Petersenimut tunngasumik isiginnaagassiannguamik suliaqarsimavoq, taannalu takusassaqarpoq. Hans. Tassami naatsunnguugaluarpoq eqqartugassaqaraluaqigami Kunuuti. Aamma decembarip qaammat inuppassuit assigiinngitsunik ulapputeqarlutik atortarpaat. Taava juullisiornitsinni nipilersortut erinarsortullu tusaaleraangatsigit. Aamma taakkua juullip qanilliartornerani qanoq sulisimatigisaarnerujussuat immaqa eqqarsaatigivallaarneq ajorparput. Taamatut nuannaarutigaara qinnuigassinga Kunuuti filmeeraanngorlugu takutitassialaarpullu, tassalu decembarip pisimasuisa ilanngui Kunuutip atorsimasai aamma tassuuna takutinniarsimalerpakka. Taava maannakkut taanna suliarisimasaa takoriartigu. Inunnguusaralugu nipilersornermut piginnaanera pillugu Knud Petersen periarfissinneqarpoq pikkorissarnissaanut Danmarkimi kingornalu nunatsinni. Taama periarfissinneqarnini atorluarpaa. Nuummut pigami organistimut ikiortaalerpoq Akkani Nuummiut organimik taasagaat Jonathan Petersen suleqatigilerlugu. Ilinniartitsisini suleqatigisimasanilu Knud Petersenip kingorna eqqaajuartarpaa taanna Jonathan Petersen inuugallarmat inuttaa toqqarlugu toqusimalermallu kingoraarlugu organistiulerami allakkamigut. Soorlu taamaaliorpoq erinarsuutit naqitertikkamigit aamma kingusinnerusukkut tussiutit erinaat saqqummermata ilanngussaqarnermigut ilaatigut ima siulequtsigami. Akkannit, ataqqinngaakkannit suliarineqarsimasut uanga sulininnut oqilisaataalluarsimanerat eqqaallugu tussiutit erinaat makku Kalaallit Nunaata organistiisa soraarummeersimasut siullersaannut tassunga Jonathan Petersenimut eqqaassutissatut tunngatippagut. Kunuuti suleruttulerami tassa nuisiorunnaassanngitsoq. Tamakkulerilluni ulapittuarnera, soorluuna ilaanni allat unnuarussullugu pisartoq. Ilaana. Tassa kingusinnerpaamik ilaanni innarfigisarpaat sisamat qeqqa. Taavalu uanga innareerpat sinilerseeqqaarlugu. Aamma suleruttuleraangama pujortartuartarami. Ikuallannis pillugu. Aamma suna tamaat alapernaaqqaarlugu. Uanga sisamanut aatsaat eqqissarpunga. Tassa ullaakkut. Nuisioraangama aamma pattagiaq nipiliortittarami? Soorunami. Tassa taanna pillugu nipiliortitsisarnani pillugu pattagiarsinniarpoq utoqqalinerami nipikillisaatilimmik. Itaasianiileruni nipituallaamik. Nuutit suliarisartakkani imminuinnaq tunngatittarpat imaluunniit avataaninngaanniit piniarfigineqartarpa? Avataaninngaanniit juullilerneranut pissanik ilaanni oktobarinngitsorluunniit. Tassa allagarsiuarlertarpoq juullimi atugassaminnik. Avanersuarminngaanniit Tunu tikillugu. Taavalu tamakku siulliullugu juullimi piareersaatinik aallartittarpaa. Nammineq nassiussornissaa. Tussiaqattaartut atugassaat. Ja, tussiaqattaartut atugassaat. Nuutit taakku piginerai. Aammalu kissaateqaraluarluni arlaannik. Taava nammineq piffissaq nerlugu ilaannikkut ilasarpai. Nuannaarutigisaramiuk ikiuilaarsinnaanini. Taava maani Nuummi tussiaqattaartussani sungiusaasarnera sumi pisarpa? Tassa uagutsinnut amerlanerusunik sumi aallartittarpoq ilaannikkut. Kisianni tassa eqituaqaartereeraangamigit atilu allaffigiortorlugit. Taava Hansi ukiuni kingullerni Hansi Kirkimi. Inga nillerpallaaqqimmat utoqqarmi Annaassisup oqaluffia. Annaassisup oqaluffia. Qaaqqutigorsuaq nuuffigigaluaraangatsigu sapertaramiuk. Inuppassuit tassa maani Ininnguassani katersuuttarpisi? Tassami imaattarpugut, imaat inerutta tappikani imaattoreerluta. Taava juullipallileraangat kaagileraliorsimaguma. Oqarfigisarpaat piumagussi uagutsinnukaqatiginiartigut. Taava nuannivisumik imaat imereersaatit pisiumasatit pillugit kaagilerartuuttarput. Assut nuannertumik. Unnuk naggataartarparput. Tassalu qiimmalluni assut. Inigisassinni tassa maannakkut ukiuni kingullerni uani kiserngoruupputimi maannakkut. Inissiarsuarni. Taavalu ukiut siulliit eqqarsaatigalugit titartagaq ungatermiuk. Illussi titartarneqarnera. Aamma tassani sungiusaasarpa? Ilaanna. Tassaniluunniit taamanikkut inuit allaaneruallarmat. Tassani sungiusaanerusarpoq. Ilaanni oqaluffimmut ateraluaraangatta qiianartigisoq taama. Tappalaarni uagutsinnukasarpugut ilaanni. Taamaasilluta unnussiortarpugut nuannertorujussuarmik. Taava ukua uterfigeqillaartigit erinarsoqatigiit, Kunuutip erinarsortittagaa pingaartumik nalliuttorsuarni juullimi poorskimilu. Soorluuna inuit taakkuugajuttut tassa aalaakkaasumik erinarsortartoqartoq, taama oqarsinnaava? Tassami imaakkami ukiuni kingullerni pissarsioraluaraangami aggertoqarneq ajormat. Taava tassa nuannarineruleramiuk taakku erinarsortuni nalunaarfigalugit atii pigalugit. Nalunaarfigalugit annaajumanaagillu assut. Taamaattumik assut tamarmik piumagaangata nuannaarluni tussiaqattaarneq aallartittarpaa. Inuuneq allanngoriartormat suliniarnerminni nikallortartorujussuugami kiserliummik misigaluni. Taamaattumik uanga taakkununnga tussiaqattaartartugalugu. Inuiaqatikka qutsappakka. Taama uima sulinera paasillugu suleqataasimanera pillugit. Nuannaarluni angerlaraangat illup iluatoorama oqortunngortarmat. Nuannaanngikkaangallu tamarmik soorlu oqaasissarluni ajornartaqaaq. Qasuerluni innaqqullugu. Nipilersornermut tamatigiussusia, erinarsortitsinermullu pikkorissusia, kikkunnit tamanit ilisimaarineqarpoq atorluarneqartarlunilu. Aamma taamaappoq Kalaallit Nunaata Radioani tamakkuninnga aallakaatitsineqassagaangat, taava tamatigorluinnangajak Knud Petersen saaffigineqartarpoq pinasaariassanngimmallumi. Pattagiaq Noqartilik patikkaangamiuk nippatsittarpaa tusarnivissumik. Kunuutillu iluarisaraa Noqartilik pissusissamasut sukatersimasoq. Ila sukaterisaqaaq. Allaat Nuummi kisimi noqartilinnik sukaterisartuuvoq ukiuni arlalinni allamik pisussaqanngimmat. Ilaannilu aasaanerani sivisuumik angalasariaqartarpoq. Ilaatigut oqaluffiit pattagiaat misissoriartorlugit iluarsagassallu iluarsaakkiartorlugit. Nipilersuutinut assigiinngitsunut siutigissuuvoq. Taamaakkami allanit sapinnginnerullugu tusarnaartitsinernik koncertinik aaqqissuussisarpoq nuannaralugit siulersortakkaminik. Juullip qaammataani oqaluffimmi tusarnaartitsineq qangaaniilli ileqquuvoq illoqarfimmiut nuannaralugu katersuuffigisagaat. Organitoqqap aallarnigaa taanna kingorna Kunuutip nangippaa ilaatigut erinnanik nutarteriffigalugu ukiut tamaasa ingerlattarlugu. Allaammi inuunermini ukioq kingulleq juullisiorami napparsimagaluaqaluni tusarnaartitsinermi peqataasoq eqqaamavara. Inuk allaaguni sapissagaluarluni taamaattoq qaaqquneqartutut misigisimalluni tusarnaartitseqataavoq pisarnermisut oqaluffiup pattagiarsua tusarnersumik nippatsillugu qatitoorissaartipilullugu. Asumiaasiit qanoq isigassortariaqartoq nalunngikkaa kimmimminik isikkamilu nuuinik atornissaatut tukkarfiit tutisarai isigalugu soorlumi asuli pinnguartoq. Soorunami tusarnaartitsinerit taamaattut nuannertaqilit. Juullimi erinnat nuannersut tusarnersullu pattagiarsuarmut tulluartuliaapput. Ilumut taamaannerat tusaqqullugu organistip pikkorissup piginnaanini tamaat atortarpaa pakatsisitsiumanani. Knud Petersen taamaappoq. Hans Hansen qutsavigaarput taamaattumik takusassiorsinnaammatigut maannakkullu erinarsortunik tusassaagut. Erinarsoqatigiit nipi tussiassapput, taakku organist Walther Jensen siulersortigalugu atussammassuk ilagiinaa tusaagitsi. Takanna. Inuiaqatigiit nipi tussiartut tusarnaarpagut. Atorpaat Ilagiinaa tusaagitsi, siulersortigalugu organist Walter Jensen. Maannakkut allamik aamma pulaarteqarpugut. Uuma aallakaatitassiap aallaqqaataani eqaarsaarfik eqqaatsiarakku oqarpunga kingusinnerusukkut tikeqqissallugu. Pulaartigaarput Nuummi meeraanerminik eqaarsaarfimmik ilitsoqqussisoq Peter Egede. Peter qutsavigaarput qinnuigigatsinni pinasaarani akuersisimammata. Soorunami eqaarsaarfiugami tassanngaanniit aallartittariaqassavarput eqaarsaarfik. Aap. Ilitsoqquppaa eqaarsaarfik inuugama ukiumik ataatsimik sioqqutsilluni sanaleqarsimasoq. Soorunami inooqqaarivit ilitsoqqullugit. Soorunami, una oqarpoq sananeqarsimasoq. Aap. Taava eqaarsaarnerup nuannissusia kingorna misigalugu oqaluttuarisinnaavara eqaarsaarfik massakkut iserlugu. Sallilikkat ukua qisuinnarpaluk qisuk pissusiatut ilisimasoq. Allaat taamanikkut qisuit taakkua qalipaateqanngitsut uuliatigaagami. Taavalu maqaasinartuupput saneraani rippit, taavalu rippit qulaatunaaniipput makkua issiaveeraasakasiit skamlit aamma eqaarsaarnermut atortut. Taavalu uaniipput aamma majuartarfius igalaasartorsuit soorlu kipillugu majuartarissat talersorfiit. Putoqquasarfiit. Taavalu putoqquasakka. Taavalu uuma nalaaniipput pummit. Taakkulu pummit aamma eqaarsaarfiupput. Tassa linedanserit atorsinnaasut aamma assannik tallinillu. Taakkua nuannersuupput aamma taakkua saniatigut. Aajukua nivinngaavik takusinnaavasi tassa trappetsimut ringinullu. Kisianni ukua allunaarsuit nivinngaavik peersimapput. Tassa maqaasinartut kisimiit tassa rippit taavalu ukua ima talersorissat qilaamiit nivingasut. Taama aallaqqaataarlugu inip iluani maqaasinartut taallatsiareerakkit eqaarsaarfiup sumut atorneqartarnera tikeriartigu. Juulli maannakkut tikikkatsigu. Soorunami aamma meeqqanit juullisiorfigineqartarnera aallarniutigisinnaavara. Aap. Kisianni una taalaassavara eqaarsaarfik-una eqaarsaallaqqissorsuarnik ataasiakkaarsuarnik peqqaarnermini ingerlasimagaluartoq. Ajoqiitissat ilaat assorsuarmik eqaarsaallaqqissorsuusut. Kalaallinut aamma naleqquttuugami taanna eqaarsaarneq. Kisianni tassa qujavunga taanna soorlu juullileraangat nalunngereertarparput eqaarsaarfimmi orpiliarujussuaq umiarsuartigut allaat kingulliit tulliisigut tikittartoq tassa septembarimi. Taanna poortugaasarpoq qeqqusanik. Equutinik qeqqusanik. Taavalu qaleriiaarlugit suut tamaasa panernaveerlugu sukaterlugu poortugaagaanni juulli nalliukkaangat napparneqartarpoq soorlumi tassa. Aatsaat orpippassuarniit kipisoq. Taama pitsaatigisarpoq. Tassalu eqaarsaarfiup orpiliassaa. Tassa eqaarsaarfiup orpiliassaa. Tassa atorneqartarpoq ilinniartunut. Taavalu ilinniartitsisunut aammalu ilagiinnut atassuteqartut aammalu meeqqat eqqarlius ukua meeraasut taakkununnga tamarmik ilanngullutik qaaqqusaasarput. Tassa juulliaqqami. Juulliaqqami unnukkut. Taavalu tassa nuannequtaa aajuna Taamak orpiliartup salluni iseraanni. Ukua Aggertip qulaatungaaniittarput ilisiviit skamlit taakkulu tassanilu issiasarput ilinniartut minnerit minnersakasii nissiaqqat atorlutik. Tassa nissiaraasaarlutik tassa meeqqanik alutornartorujorujussuupput. Taamaajorlutik. Taava tassani aamma ilinniarfissuupput taamanikkut Riibimi seminariap ikinngutigaa. Taavalu taakkua Riibimi ilinniartut tamaani ajoqiitissanik taasakkanik nassitsisarput. Qungaassiqutit, aaqqatit, tajaruutit, qilerniusat allarpassuillu ilinniartut tunissutisiassaat. Taama soorlu makkua uagut meeraalluta ajoqiitissat ilaanni juulli akornanni naapikkutsigit aaqqatitaallit inualinnut. Suminnga ukua? Riibimit. Nuannersorpassuupput kisianni aamma tassa uagut meeraalluta qilanaarinersaasarparput juulli akornanni orpiliarnissaq. Nuup taamani inuttoorsuunngilaq. Uagut meeraanit nalaani 1918 eqqaani taamani 10-nik ukioqarpunga 18-imi. Kisianni inuit, Nuup inuit ilinniartut tamaani ilanngullugit qallunaat pinnagu 300 eqqaannaanni. Tassa taamani Nuup taamani inukitsivoq. Taava Nuup meerai pisaagarnamik Noqarsaaq massakkut mikissusia taamanikkut inerujorujussuaq. Inini angisuunik takuneq ajorallaratta. Aamma Nuummiut utoqqartarpassui ilaasarput. Makkulu meeraapput allaat aamma angajoqqaaminnik angallanneqarlutik soorunami eqaarsaarlutik ulikkaartaqaaq. Kisianni tassa orpiliarujussuaq taanna aamma naneruutinik makkuninnga naneruutivinnik, naneruuteeqqanik ikumasarmat. Taava iluatungaaniittarput, kaavittut iluatungaaniittarput ilinniartut marluk. Stanginik takisumik tigumiartut taavalu nuaniittarput. Svampimasatsiaq ikualliissagaluarpoq orpik inuartut qamitsissutissaminnik. Taava taanna nuannersorsuarmik uagut aamma erinarsorneq tussiarnerlu nuannarisaqigatsigit tassa nuannaarutitta annersaasinaat. Eqaarsaarfik oqaluttuassartarpassuaqaraluarpoq. Kisianni piffissaq pissutigalugu tamaanga killittariaqassavarput. Peter, taama kajumissaalaarsimagatsigu akuersisimammat qutsavigaarput. Qujanaq oqaluttuussinnaagatsigut naakkaluartumik, kingorna immaqa tannerusumik raatiukkut TV-kkullu isiginnaajutigalugu oqaluttuassartaa tamakkernerullugu aallakaatitassiarineqarsinnaajunnaarpoq. Qujanaq Peter. Maannakkut tulliullugit tusarnaassavagut illoqarfiup Nuup nipilersortartuisa ilaat. Taakku siulersortigissavaat John Andersen. Juullisiutit marluk tulleriissiinnarlugit, uiuleriissiinnarlugit atoqqaassavaat, tassaasut Qaammarpoq nuna aamma Inoqatikka ukorsii. Taakku erinaat. Taavalu kingulliullugu atussavaat Siuni Paninnguaq. Takanna. Illoqarfiup Nuup nipilersortartuisa ilaannaat maani nipilersortikkatsigit juullisiutinik atuisillugit qutsavigaagut. Tamakkersimagaluarpata immaqa iigai uppikaatissagaluarneraat. Maannakkut nipi tussiartoq tusaqqissavarput, erinarsoqatigiit taakkua atussammassuk Inngilit qilammit nalunaarutaat. Erinarsoqatigiit nipi. Taakku atorpaat Inngilit qilammit nalunaarutaat, organist Martha Jansen siulersortigaat. Taavalu maannakkut radiop siulersuisuini siulittaasoq Agnete Davidsen tusarnaartunut isiginnaartunullu juullimi pilluaqqussuteqassaaq. Nuannaarutigaara unnuk manna naalaartartutsinnut taamatullu TV-kkut isiginnaartartunut juullimut pilluaqqussuteqarsinnaagama Kalaallit Nunaata Raatiuata, raatiukkut TV-kkullu ataatsikkut aallakaatinneqartumik juullimi inuulluaqqussuteqarnissaanut. Nuannaarutigaaralu tamanna maani inimi pisinnaasimammat, tassalu eqaarsaarfitoqqami, qanga atuunnerata nalaani ilinniartuusimasarpassuarnik nuannersumik pingaartumillu juullimut atatillugu katersoqatigiiffigisarsimasaanni. Taamanimi ilaquttanut attaveqarniarneq massakkutut pitsaatiginngikkallarmat eqqarsaatit ilaquttanut nunatsinni illoqarfinni nunaqarfinnilu siammarsimasunut sammitinneqartarsimapput. Qujanartumillu maannakkut nalitsinni teknikkikkut ineriartorneq ima pitsaatigilersimavoq ilaquttatsinnut ungasikkaluartunut allaat nammineq nipitsinnik tusartitsisinnaalersimalluta. Taamatullu ineriartorsimaneq sineriassuatta isorartunersua allanngorsimanngikkaluartoq taamaattoq immitsinnut qaninnerulersutut misigisimalertitsivoq. Ineriartornermullu tamatumunngattaaq Kalaallit Nunaata Radioa malinnaalluarsimavoq, soorluttaaq tamanna takuipput sapaammi decembarip 14-ianni Danmarkip radioata Kalaallit Nunaannut inuulluaqqussutaata toqqaannartumik aallakaatinneqarneratigut. Neriuutigaara unnuk manna Kalaallit Nunaata Radioata naalaartigisartakkaminut isiginnaartorisartakkaminullu juullimut inuulluaqqussuteqarnera siunissami ileqquulerumaartoq immaqalu piffissap ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu tamanna pisalerumaartoq radiup nammineq illutarilerumaagassaani. Naggataatigut qamannga pisumik Kalaallit Nunaata Radioani suleqataasut suleqataasimasullu taamatullu sinerissami ilanngutassiortut tamaasa qamannga pisumik qutsaviginiarpakka. Naalaartartut isiginnaartullu juullimi ukiortaassamilu qamannga pisumik pilluaritsi. Jeg er glad for, at jeg i aften kan sende en julehilsen til vore lyttere og seere, hvor Kalaallit Nunaata Radioa sender en julehilsen gennem radio og tv samtidig. Jeg er også glad for, at dette kan ske i dette lokale, nemlig den gamle gymnastiksal, som har været et samlingssted for mange af de tidligere elever i forbindelse med julen. Dengang var muligheden for at komme i forbindelse med familien ikke så god som nu, og tankerne har naturligvis været hos de pårørende, som bor i byer og bygder langs kysten. Takket være den tekniske udvikling er det gjort muligt at komme i forbindelse med vores familier via tale. Selvom de lange strækninger stadigvæk er lige lange, er det som om, man er kommet tættere på hinanden. Kalaallit Nunaata Radioa er også med i denne udvikling, hvilket blandt andet bekræftes ved Danmarks Radios julehilsen til Grønland, som blev transmitteret direkte gennem tv og radio den 14. december. Det er mit håb, at denne aften, hvor Kalaallit Nunaata Radioa sender en julehilsen til seere og lyttere, vil blive en tradition fremover, og måske inden alt for længe kan finde sted i Kalaallit Nunaata Radioas egne lokaler. Til sidst vil jeg takke medarbejdere og de tidligere medarbejdere i Kalaallit Nunaata Radioa og vores korrespondenter langs kysten. Jeg ønsker vore lyttere og seere en rigtig glædelig jul og et godt nytår. Radiop siulersuisuini siulittaasoq Agnete Davidsen qutsavigaarput. Naggasiinialissaagut. Naggasiullugu tussiutigissavarput Guuterput. Maani inimi isersimasut tamarmik nikuillutik taanna tussavaat. Tusarnaartigut isiginnaartigullu tamaasa juullisiorluarnissaannik kissaappagut.